Yn y wlad yma, dyn ni'n hoffi donuts llawn jam. Ond yn America, maen nhw'n hoffi nhw'n siap cylch fel lot o gwahanol pethau arnyn nhw. Rhowch fflwr mewn powlen gyda siwgr, burum sych, halen a menyn. Allwch chi wneud hwnna f'ch dwylo, ond dwi'n cael diwrnod diog heddi. Cymysgwch chydig cyn ychwanegu wy a llath. Yna, gadewch i'r peiriant ddod â'r toes at ei gilydd. Mae fe'n haws, dwi'n meddwl, gwybod pryd mae'r toes yn barod efo nwylo i na jyst edrych arno fe yn y peiriant a tref ymlaen a goff trwy'r amser. Mae'n toes rili meddal. Right, chydig o fflwr lawr. A dwi jyst mynd i siapio fe'n mewn i bêl tin. Felly jyst tynnwch yr ochrau mewn i'r canol. Rhowch y toes mewn powlen a'i orchuddio efo cling ffilm. A wneith hwnna gymryd o leiaf awr i brofi. Dych chi angen iddo fe dwblin seis. Ond mi fydd e'n cymryd chydig yn hirach gan bod wyau a siwgr y llath yn fe, felly o leiaf awr falle 2. Ar ôl i'r toes ddwblu, roliwch e mas i drwch o ryw hanner modfedd. Mae'n digon hawdd torri donuts. Dwi efo torwr mawr a torwr bach. Ewch ati i greu eich cylchoedd. Mae digon yma i wneud 6 donuts cylch. Fe allwch chi ddefnyddio gweddillion y toes a'i rolio i wneud mwy o donuts os chi moyn. Yna, gadewch y donuts i brofi am ryw hanner awr i 3 chwarter. Tra maen nhw'n profi, mae dy fi amser i wneud jam. Rhowch 300 gram o fafon mewn sosban gyda 300 gram o siwgr jam a chydig o seed lemon. Bydd angen ei berwi'n ffyrnig am ryw 5 munud cyn ei dynnu oddi ar y gres. Felly fan hyn, dwi efo plat sydd wedi bod yn y rhewgell am ryw 5 i 10 munud. Ac i checio bod y jam yn barod, dwi'n wedi rhoi chydig bach o'r jam ar y plat fel yna. Dwi jyst mynd i adael iddo fe oeri. A dyma ffordd ydych chi'n gwybod os mae fe'n barod, mynd i setio efo'ch bys. Beth dylse ddigwydd yw dylse'r jam creu wrinkles bach a dal i siap tra dwi'n rhedeg y misi trwyddo fe. Dyna ni. Mae hwnna'n barod. Perffaith. I goginio'r donuts, llenwch sosban gyda golew a'i gynhesu i 170 grad Celsius. Rhowch y donuts i mewn yn ofalus a'i coginio nes i bod yn frown euraidd. Pwy sydd ddim yn hoffi donuts? Mae'r merched am fy helpu i orffen y treats melys yma. Gorchuddiwch y donuts efo eisyn tenne, a tra maen nhw dal yn lib, byddwch yn barod i roi eich addurniadau arnyn nhw'n syth. Gallwch roi unrhyw beth chi moyn, o'r melys i ddarnau o facwn wedi'i sychu, Americanaidd iawn.